G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve htaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve pawehˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ, kuˬ laˇ kaꞈ, kuˬ laˇ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw k'ai, kuiˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw k'ai, miˬ k'ai hpawˇ kaꞈ maˇ fuiˍ fuiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi leh keunˍ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui meuꞈ leh caˇ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve hk'e nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ te puiˉ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ leuˇ k'ai leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi mawˬ na g'a tuˬ haꞈ yuˬ g'a tuˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a nyi mawˬ leh haꞈ yuˬ taˍ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˉ naˉ 14 tehꞈ 17 chi awˬ hk'aw teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh laˇ hk'aw nyi ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ ha nyi ve ca k'oˆ law k'o, a va saˍ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ caˉ piˇ laˇ ve chi ve htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh a, oˇ htaˇ teˇ co-e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ htaˇ chaw Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chaw kanˇ paˆ cawˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chaw uiˍ leh hk'aˬ kaˬ lo chaw kaˬ lo kaꞈ yawˇ g'a uˉ peunˍ-a ve chi htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo liꞈ chi ve bvuhꞈ leh G'uiˬsha ve laꞈ caˉ htaꞈ k'oˆ htaˇ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh oˇ hk'e le ve te bvuhꞈ-a ve liꞈ teˇ tawn hpehꞈ ve le. Sho tcuhˍ hk'awˆ ve, sho aˉ poꞈ veuꞈ ve, oˇ hk'e le ve le htaˍ tuˬ ka ve, oˇ ve sho hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve, leh k'o, aˉ htaw lehˇ ka ve le, oˇ hk'e le ve htaꞈ te leh Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yuˬ leh haˍ pi hk'e le cawˬ cehˬ nyi aꞈ tsuhꞈ k'oˆ ve, cawˬ cehˬ nyi aꞈ tsuhꞈ k'oˆ ve haˍ pi k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi g'uiˬ law sha law awˬ hkuiˉ puiˍ, Yeˍsuˆ a shu le, G'uiˬsha a shu le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu le, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ laˬ ve le, venˇbaˆ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le, leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu te ve maˇ cawˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ceh tiˉ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve law hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve, yonˍ ve chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yuˬ law le ceh k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hpaˍ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ a law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o, chi ve g'uiˬ law sha law awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve law k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chi ngaˬ hui shiˍ leh cawˬ cehˬ nyi aꞈ tsuhꞈ law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ laˬ leh hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ la leh ca beˬ laˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh k'oˆ laˇ law k'o, chi maˇ cawˇ leh tehꞈ nyi ma teˇ pawˆ tiˉ shiˍ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi aꞈ tsuhꞈ law k'o, cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi aꞈ tsuhꞈ k'o k'oˆ gaˇ ve. Cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cehˬ nyi aꞈ tsuhꞈ ve maˇ heˆ law k'o, hk'aˬ ve na sha k'oˆ ve hk'aˇ suh k'ai ve, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ le, hk'aˬ ve na sha k'oˆ ve hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh tawˇ yaw puiˉ ve maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ g'a ve pa taw leh yawˇ kaꞈ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehˇ tawˆ yaˇ ve k'o hk'e le, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ ceh g'aꞈ na leh ngaˬ hui ma oˇ na sha jaˇ le, chi hk'e chaw maˇ kaˇ jaw le htuˇ chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law, Liꞈ hpu hk'aw htuˇ chi ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yoˬ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ ve cawˬ ve k'o ma chi hk'e le maˇ g'a k'ai tuˬ le. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ ma na sha kaꞈ, g'uiˬ law sha law a k'oˆ la k'o yawˇ k'oˆ ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, nyi ma cawˬ cehˬ nyi a tsuhꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh tehˆ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh tehˆ nyi law k'o maˇ cawˇ law k'o ngaˬ hui maˇ maˇ k'ai, maˇ cawˇ law k'o ngaˬ hui maˇ maˇ na. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ va htaw a ve k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw ve hk'e le le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Nawˬ ngaˬ hui ma vaꞈ hu a ve g'aˆ hu a ve k'oˆ ve, teˇ shawˉ teˇ hpeuꞈ le teˇ nyi shehˆ poˬ vaꞈ kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ k'o awˬ hk'a dehꞈ caˍ chehˇ ve k'oˆ ve, haˉ daꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ veuꞈ caˍ ve teˇ nyi a pa hk'aw ceh haˆ chu la piˇ haˆ uiˍ la piˇ heuˆ gaˇ ve, haˆ chu vaiˇ haˆ uiˍ vaiˇ k'o hk'e le g'a hawˇ ve le hk'e k'o, a haˉ maˇ peuˬ maˇ law k'o hk'e le, vaꞈ oˇ ve awˬ hk'e le, chu la, chu leh g'a hawˇ vaiˇ law k'o nyi ma a mehꞈ g'a ve, awˬ mehꞈ g'a ve le. Oˇ ve pa taw leh haˆ uiˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw vaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hehˉ piˇ hkawˇ hk'a dehꞈ shiˆ piˇ leh oˇ hk'e te piˇ chehˇ htaˇ, vaꞈ ve nyi ma hk'aw dawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ma le. Oˇ, hto shehˍ hpaˇ chi ngaˬ haꞈ jaˇ law, hto ngaˬ maˇ meuꞈ shiˍ kaꞈ keu teh laˇ ve dawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ vaꞈ oˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ law ve vaꞈ oˇ ve nawˬ haꞈ ve laˇ, nawˬ hawˉ lehꞈ gaˇ ve k'o, hk'e k'o neˇ ngaˬ hui geh lo laˬ leh, ngaˬ hui geh lo laˬ leh beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui geh lo laˬ ve k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ eˬ te k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ na k'ai, g'uiˬ law sha law hpiˆ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw, teˇ taw gaˬ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ na k'ai leh g'a hteꞈ na mehˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ taw gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi laꞈ sha paˇ laˇ laꞈ mehˍ paˇ laˇ jaw ve k'o, laꞈ sha paˇ laˇ laꞈ mehˍ paˇ laˇ jaw ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve naˉ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ nawˬ ca piˇ toˇ a. Ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ piˇ toˇ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve g'a jaˇ mehˍ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai k'awꞈ k'oˆ laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ piˇ maˇ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ hti leh ma vuiˬ kaꞈ cawˇ leh awˬ poˬ htoˇ awˬ hpfuhˇ a chi ma ma g'a ce k'o peuˬ ve k'oˆ ve awˬ moˍ naˉ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha geh laˬ-oˬ, oˇ ve neˇ geh laˬ ve hteˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ hti leh ma vuiˬ ve chaw lawˇ hpaˆ lawˇ hpaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve le. Chi maˇ te leh chi ma heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, oˇ ma haˍ jaˇ leh, a pi ma oˇ ve haˍ jaˇ leh, a lo lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ hpaˇ haˍ jaˇ leh, a lo hteꞈ lehꞈ maꞈ ca hawˉ la ve oˇ ve haˍ jaˇ ve law. Haˉ pui a htawˇ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ vuiˬ hk'e le tzuhꞈ keu te a mawˬ leh, g'a ga vuiˬ piˇ a k'o, na gaˇ suhˍ yoˬ ve nawˬ. Oˇ ve haˍ jaˇ ve a ga piˇ gaˇ ve tehꞈ nawˬ na gaˇ suhˍ yoˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le. Daꞈ jaˇ na sha jaˇ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi yawˇ te yaꞈ ve a poˬ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'aˬ hk'e ve le. Oˇ yawˇ a ga piˇ gaˇ mehˆ nawˬ oˇ ve teˇ nyiˇ ha vuiˬ a leh, teˇ nyiˇ laˬ g'a tuˬ ve nawˬ dawˇ a ve pa taw nawˬ vuiˬ ve k'o, maˇ heˆ law k'o hteꞈ lehꞈ maꞈ kaꞈ taˇ vuiˬ nawˬ nawˬ nyi leh haˍ ve g'awˇ ve nawˬ ga piˇ gaˇ k'o piˇ a. Hteꞈ lehꞈ maꞈ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ nawˬ taˇ yuˬ hteꞈ lehꞈ maꞈ. Nawˬ meh nawˬ hteꞈ lehꞈ maꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Chi awˬ lawˇ hpaˆ k'o, chi hk'e ve pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ chi hk'e le ve G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ suh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi nyi law k'o, hpiˇ oˬ ve k'o liꞈ hpu a hawꞈ maˇ hawꞈ maˇ hawˍ ve. Chi hk'e le ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui cawˬ cehˬ nyi a maˇ tsuhꞈ law k'o, ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a law k'o, daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh, hk'a lehˬ ha k'a te leh g'aꞈ yuˬ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le chi beuꞈ Facebook hk'aw tawˆ la chehˇ ve chi hkui tuˉ k'awꞈ yawˇ la-oˬ le. Chaw naˍ k'aˍ pui a nyiˇ nyiˇ te nehˉ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ te jaˇ mehˍ le shu te k'o te ve a lo. Oˇ hk'aw ha htawnˍ hk'e k'o naˍ k'aˍ pui nyiˇ nyiˇ te oˇ ve chi awˬ, oˇ Eˍliˇyaꞈ hpawˇ ca nyi a nyi, Eˍliˇyaꞈ chaw yonˍ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te yonˍ le, naˍ k'aˍ pui a nehˉ ve oˇ maˇ yawˇ nyiˇ te leh, oˇ ve k'o, oˇ ve a heˆ laˬ oˇ ve a laˬ ve k'o, lehˬ te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve teˇ kaꞈ nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw nawˬ te ve awˬ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ nawˬ fuiˍ nyi tehˆ nyi tuˬ cawˬ ve. Nawˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e laˬ ve yawˇ ve laˬ kuiˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Maˇ nyi nyi maˇ na na te teˇ pawˆ teˇ chaw mvuhˇ awˬ ceh nawˬ yuˬ leh yehˇ law k'o, oˇ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ a ve nawˬ maˇ shiˍ law k'o, k'awꞈ e k'ai la ve le. Chi pa taw leh a k'oˆ gaˇ ve chi a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ ceuˬ, g'uiˬ law sha law hawˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui cawˬ cehˬ nyi a hk'a dehꞈ tsuhꞈ taꞈ k'oˆ leh a, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, htaˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaˍ tuˬ k'o naˉ aˉ poꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ sho aˉ poꞈ hk'e le te leh nyi ma pui a htaˍ tuˬ veuꞈ a. Nyi ma pui a htaˍ tuˬ chaw yaˇ chi nyi ma k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Nyi ma k'oˆ ve chi nawˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ a kaꞈ te Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ le chi ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve hpaˍ yawˇ liꞈ hpu htaˇ, saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve, hpaˍ yawˇ liꞈ hpu ca heˆ laˇ ve laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ cawˇ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ hehˇ meh le. Awˬ g'aˇ hehˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, nuˇ hk'e ciˉ pawˆ ciˉ pawˆ te g'uiˇ k'ai chehˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh mehˍ tuˬ a g'awˬ tiˍ a laˇ k'o nuˇ g'a k'ai maˇ gaˬ a ceh k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve le yawˇ. Oˇ hk'e ceh ceh awˬ g'aˇ hehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ htaˇ, yawˇ k'o awˬ g'aˇ oˇ hk'e cawˬ kaꞈ, yawˇ meh yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ ca maˆ law ceh k'o laˇ awˬ yaˇ le oˇ kaˬ lo liꞈ hpu chehˇ ve teˇ geh yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ ca maˆ. Hk'e te leh yaˇ miˇ oˇ ve maˇ leh naˬ uˉ te daꞈ, awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve hk'aw naˬ uˉ te daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, A, nawˬ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ ngaˬ maˇ maˆ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e le awˬ g'aˇ hk'e ceh ceh g'a nuˇ nehˬ, yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ g'a g'a teh shiˍ ve ceh k'o maˇ g'awˬ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ puiˉ puiˉ teh shiˍ, nuˇ g'uiˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ g'awˬ tiˍ g'a ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh nawˬ ngaˬ maˇ haꞈ awˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ awˬ g'aˇ kaꞈ pawˇ peu-eˬ leh nuˇ nehˆ oˇ teh shiˍ ve k'o shehˍ hpaˇ lonˉ chu kaꞈ nyi ma k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo Caˬ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, htaˍ tuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ sho aˉ poꞈ te veuꞈ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ma le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'uˉ tsuhꞈ k'ai, hk'aˬ hk'e chaꞈ chiˆ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ laˇ, shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ k'ai yaꞈ piˇ, chi hk'ehꞈ k'ai yaꞈ piˇ, meuˇ hk'ehꞈ k'ai yaꞈ piˇ, hkui htehꞈ kaꞈ laꞈ k'awꞈ hkui k'awꞈ k'ai yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ k'o, awˬ lawn k'o hteˇ ve cawˇ ve chaw ngaˬ hui ca te g'a mehˆ, G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ k'o. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh nawˬ laˬ law k'o, nawˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma k'oˆ keu, nyi nawˬ chi hk'e neˉ venˇbaˆ ca te, nyi nawˬ oˇ hk'e neˉ ca k'awꞈ k'oˆ yaꞈ chehˇ ve nawˬ lehˬ, oˇ venˇbaˆ jaˇ nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw mehˆ nawˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ la k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma nuˇ ve le. Yoˬ heˆ le. Yoˬ k'o yoˬ k'oˆ maˇ le, ngaˬ hui kaꞈ ca te k'o ca k'oˆ k'o teˇ pawˆ meh k'oˆ guiˇ k'ai k'oˆ guiˇ laˬ leh maˇ dawˇ nawˇ k'o ca k'oˆ keu shiˍ law a k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ hk'a ngaˬ hui maˇ nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve a G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ heˆ hk'e laˇ. Chi ve chi neˇ geh laˬ ve k'o, chi ve chi neˇ geh laˬ ve chaw nyi ma hk'aw bawˆ keu laˇ ve, nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ suh piˇ te ve, nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a piˇ te leh, chaw nyi ma hk'aw bawˆ keu laˇ ve pa taw leh, nawˬ hui maˇ chaw chi hk'e g'a kaˇ laˇ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ la ve, Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ yoˬ heˆ le, chi hk'e ceh ve, ngaˬ hui lehˬ te kaꞈ G'uiˬsha mehˆ lehˬ gaˬ tuˬ maˇ heˆ law maˇ neˬ puˍ htawˇ shu k'oˆ maˍ laˇ ve, suhˍ haˉ leh teꞈ la leh k'oˆ maˍ laˇ ve chi hk'e k'oˆ lo hk'e k'oˆ lo a lo ngaˬ hui ca te maˇ g'a sheˍ oˇ hk'e le a lo, ngaˬ hui lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ law ma le. Neˇ geh laˬ ve k'o chi hk'e dawˇ nawˇ a taꞈ le, neˇ geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve chi hk'e mehˆ. G'uiˬsha geh laˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve, chi ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve, chi ve ngaˬ hui g'a veuꞈ ve, ngaˬ hui g'a deh ve, bawˆ keu laˇ ve, oˇ ve keu laˇ ve, oˇ ve bawˆ laˇ ve, oˇ ve ngaˬ hui htaˍ g'a tuˬ awˬ pon g'a keu a ve tehꞈ k'oˆ leh, Caˬ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ le, laiˉ hpaˍ shaˍ cawˬ maˍ laˇ ve maˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca mui na nyi law k'o, chehˇ chehˇ law k'o nawˬ TV kaꞈ ca nyi nyi k'o, hpaˍ shiˉ k'awꞈ bon g'a maˍ laˇ k'o, nawˬ maˇ bon yaˇ bon maˍ chehˇ ve kehˉ nehˉ awˬ hk'e leh na lu diˬ jaˇ htoˇ le. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ huiˉ maˇ na g'a law k'o, awˬ yoˬ law le. Awˬ tehˬ awˬ na hpaˍ oˇ ve hpaꞈ hpawˇ ve law k'o dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui te daꞈ k'o awˬ pawꞈ g'a daꞈ k'oˆ le. Oˇ ve ca vaꞈ ngaˇ ehˉ k'o hk'e le te daꞈ k'o awˬ pawꞈ g'a daꞈ k'oˆ ve, maˇ te daꞈ k'o awˬ pawꞈ maˇ g'a daꞈ k'oˆ ve hk'e le. Oˇ hk'e le ve a yoˬ ve law. Te law k'o hpaꞈ chaw nawˬ maˍ k'ai maˍ naˍ leh nawˬ htaꞈ te daꞈ tuˬ ve teˇ k'oˆ laˇ law k'o, nawˬ te maˇ g'a laˇ k'o, chi hk'e ceh ceh chaw g'a ca te maˇ g'a le a k'oˆ laˇ k'o leh meuˇ k'o ne maˇ nyi ma nuˇ la ve chi hk'e le ve a k'oˆ ce. Chi hk'e le ve a ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ ve a. Ngaˬ hui te leh g'a ve mehˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw ngaˬ huiˉ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve chi ngaˬ huiˉ maˇ ve htaˍ tuˬ aˉ poꞈ hk'e le sho aˉ poꞈ hk'e le te veuꞈ a taˍ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh yaꞈ nyi ka naˉ ehˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ yuˬ leh hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ k'oˆ la hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le a, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve bon hkawˇ le, chaw yaˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ te ve pa taw leh, chaw yaˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ca k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ ve te maˇ g'a. Nawˬ ve yaˇ nawˬ taˇ te mehˍ pa k'oˆ leh, nawˬ taˇ te mehˍ neˇ k'oˆ leh, neˇ chaw hpu teˇ hinˉ tehꞈ ve taˇ yuˬ mehˍ k'oˆ piˇ a ve chaw, oˇ nawˬ oˇ teˇ kaꞈ k'ai leh k'awꞈ la leh nawˬ hpu teˇ hinˉ chi nawˬ yaˇ yuˬ leh oˇ kaˇ oˇ baˬ guiˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, nawˬ yaˇ oˇ ve nawˬ a mawˬ daꞈ hpehꞈ a laˇ. Nawˬ yaˇ oˇ ve nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la hpehꞈ a laˇ. Nawˬ yaˇ oˇ ve nawˬ tawˇ ca k'awꞈ yaw la hpehꞈ a laˇ. Ca yaw la puiˉ law k'o peuˇ hk'a jehˇ k'ai ve le. Peuˇ maˇ dawˆ keu maˇ jawꞈ keu maˇ loˍ vaˇ k'oˆ kaꞈ peuˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ ceuˬ leh hk'e ve oˇ heh teˇ maˇ te kaꞈ k'awꞈ la k'o, hk'e hpu teˇ hinˉ nawˬ taˇ yuˬ taˇ yuˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh te k'ai laˇ law k'o maˇ hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha taˇ te taˇ caˇ k'oˆ a ve caˇ ve a pa taw leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi ca mawˬ daꞈ maˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha paˇ ca chehˇ maˇ g'a ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw ve, oˇ ve, a loˍ kaꞈ naˉ maˇ suh htaˇ nawˬ hawˍ hpaˇ chehˇ ve a. Ngaˬ a loˍ kaꞈ naˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ baˬ k'awꞈ e chi fuiˉ e teˇ leh k'awꞈ g'awˬ juˇ k'awꞈ e leh, hawˍ hpaˇ yaˇ teˇ g'aˇ ca hto piˇ law k'o nyi a, yawˬ laˇ nawˬ aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e k'o neˉ nawˬ geh a hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ k'awꞈ e k'oˆ pehˇ leh ngaˬ geh la k'oˆ piˇ, taˇ k'awꞈ e k'o maˇ na k'oˆ leh a po hto teˇ shiˉ shiˉ ve le a pa teˇ maˬ maˬ ve yawˇ kaꞈ ca mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ oˇ ngaˬ g'a hpaw tuˬ ve. Oˇ hk'e ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ maˇ na ve htaꞈ te-oˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui hpuˇ daꞈ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha tawˍ daꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha ngaˬ hui hpuˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve k'o, a lo, ngaˬ hui chi maˇ daꞈ-o law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ chi a htoꞈ ma te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi daꞈ ve le, daꞈ ve hkuiˉ nuˆ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to miˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hpiˆ daꞈ ve chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tcuh g'a laˇ ve a k'oˆ ce. Yaꞈ shi taˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ce, yaꞈ shi taˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ loˍ kaꞈ naˆ teˇ pawˆ gaˬ leh hpaw maˇ poˬ k'o yawˇ maˇ chehˇ dawˇ leh yawˇ yehˬ paˆ awˬ k'ai leh, poˬ htoˇ tawˆ la law k'o tuˉ yehˬ kaꞈ le. Nawˬ yoˬ laˇ yoˬ laˇ k'o, yoˬ chaw laˇ k'oˆ la ve, poˬ htoˇ nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ a pawˆ le kawˆ ve ceh mehˍ. Nawˬ aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e taˇ k'awꞈ e a hkawnˍ lo maˇ na hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ k'awꞈ e ve law k'oˆ leh, oˇ ve g'oꞈ pa poˬ dawˆ k'oˆ a ve, awˬ chiˉ chiˉ awˬ shaˍ oˇ ve teˇ htuꞈ hk'e awˇ yuˬ leh laꞈ sheh hk'oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh hk'oˆ pehˇ tehꞈ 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 nyi hk'e sheh hk'e dawˇ la ve laꞈ sheh. Naˬ kaꞈ naˬ ve maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ liˇ te ve pa taw liˇ hk'e le te laˇ ve, Hehꞈ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ taˇ hpaw e jaw le, ngaˬ aˉ hk'aw guˇ laˇ loˬ. Haˉ lo ngaˬ nyi ma sha ve ha lehˬ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'awꞈ e haˉ oˇ hk'awꞈ nawˉ kawˆ ve le, oˇ hk'e le ve k'awꞈ kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hkui chi yawˇ tehꞈ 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 chaw laꞈ taw pehꞈ dawˆ hk'e laˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ leh leh, Hehꞈ, teˇ pawˆ k'o taˇ hpaw jaw yawˇ aꞈ kaꞈ le, chaw hk'ai la yawˇ aˉ hk'aw hk'ai guˇ laˇ loˬ k'oˆ la, a lo nyi ma sha daꞈ ve oˇ lehˬ, k'oˆ to ca k'oˆ kaꞈ maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htiˆ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a suh e tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'ai leh haˆ k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ, haˆ la-oˬ. Oˇ htoˇ hk'aˬ ma ma nyi ma sha leh hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ kuˬ tawˆ laˇ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ti daꞈ jaˇ ve bon daꞈ laˇ kuiˬ awˬ yawˇ k'awꞈ hpehˇ laˇ ve chaw hk'aˬ ma ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn awˬ ceuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ chehˇ ve chaw k'oˆ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ dawˇ nyi tuˬ ve, hkuiˉ nuˆ teꞈ tcuhˉ k'oˆ chehˇ ve chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˆ teꞈ tcuhˉ k'oˆ ve gu hehˆ k'oˆ gaˇ ve le. Gu hehˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te gu hehˆ k'oˆ ve le. Hkuiˉ nuˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˆ teꞈ tcuhˉ k'oˆ ve chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ kaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ g'a ve hk'e le, hto piˇ kuiˬ hto piˇ cawˇ ve cawˬ, ngaˬ hui maˇ hto piˇ hpehꞈ tuˬ hto piˇ g'a tuˬ gu hehˆ hkuiˉ nuˆ teꞈ tcuhˉ k'oˆ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te a shu teˇ g'aˇ cawˬ le, kaˇ laˇ mehˆ k'o hk'e ceh ceh maˇ mawˬ jaw k'oˆ le. Hkuiˉ nuˆ bawˬ lonˉ hk'a dehꞈ htiˍ tcuhˉ leh, zuhꞈ kuiˬ aˉ bon miˬ shiˉ lonˉ hk'a dehꞈ htiˆ k'awꞈ zaꞈ mawˬ jaw leh, hkuiˉ nuˆ hk'a dehꞈ htiˍ tcuhˉ leh daꞈ jaˇ ve hkuiˉ nuˆ bawˇ shiˍ hteˆ tuˬ ve hk'a dehꞈ htiˍ tcuhˉ sheˍ leh, bawˇ shiˍ hteˆ leh meh leh k'oˆ k'oˆ aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la lo bon hk'aw lo leh aˉ bon k'awꞈ k'awꞈ zaꞈ mawˬ jaw leh, chaw maˇ mawˬ jaw le. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ la k'o k'ai tuˬ ve gu hehˆ-oˬ ve k'o ma, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ la k'o tawˆ e ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ la k'o te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˆ teꞈ tcuhˉ k'oˆ ve chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ tuˬ hto tuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu hehˆ ngaˬ hui te k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maw la chehˇ ve le. G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui a chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la g'a ve oˇ ve teˇ maˬ shu htaꞈ hto piˇ tuˬ gu hehˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ ve chaw nyi ma teˇ maˬ. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ huiˉ ma ca vaˇ la ca te yaꞈ la ve ca bawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui faˍ g'a tuˬ awˬ pon hkuiˉ nuˆ tcuhˉ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 26 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui taw pehˍ hawˉ lo chehˇ peuˬ k'o, hk'e k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a laˇ law k'o hk'e leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a peuˬ chi ngaˬ huiˉ ma ve hkui taw pehˍ hawˉ chehˇ a taˍ-oˬ k'o, chi htaꞈ pa taw leh hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve k'oˆ ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ hawˉ hkui taw pehˍ hawˉ lo chehˇ a pa taw ngaˬ huiˉ ma naˆ tiꞈ a pa taw ngaˬ huiˉ ma kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a tiꞈ hto tuˬ tuˬ awˬ lawn cawˬ kaˬ lo k'oˆ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hto piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ cawˬ ve ceh ma le. Aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ le k'o, hkuiˉ puiˍ teˇ hkawˇ, nawˬ a shu le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Htaˇ maˍ daꞈ k'o htaˇ k'o teˇ awˬ moˍ aˉ hk'aˬ yiˍ miˇ keu keu ca hteh nawˬ a shu le k'oˆ ve chi cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ shaˍ nyi leh nawˬ a shu le, nawˬ shaˍ leh ngaˬ a shu le k'oˆ laˇ k'o, maˇ hpehꞈ a ve ceh chi le. คุณเป็นใคร ผมเป็นใคร le, คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร Tawˇ hkawˇ chi ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ a shu le, nawˬ shaˍ laˇ ngaˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chaw, shu aꞈ taˍ nehˬ chehˇ ve, shu aꞈ beuꞈ chehˇ ve, shu aꞈ nyi ma zuhˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi yaw laˇ k'o teˇ geh chehˇ ve chaw haꞈ-oˬ ve ceh le. Teˇ geh chehˇ ve chaw haꞈ-oˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ a shu le, nawˬ shaˍ laˇ ngaˬ a shu le. Chi hk'e k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve kanˉ shu aꞈ k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw kaˬ lo tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ chi aꞈ hk'aˬ hk'e le ve ceuˇ caˬ le. Oˇ htoˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve hk'e maˇ heˆ mehˍ laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve ceuˇ caˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi aˬ htoꞈ ma ve hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha chehˇ a ve hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la chehˇ ve oˇ ve neˇ kawˆ jaˇ ve ceh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve hk'a dehꞈ tawˆ la chehˇ ve oˇ ve teˇ maˬ neˇ kawˆ jaˇ ve ceh. Chi pa taw leh oˇ hk'e le te maˇ g'a tuˬ neˇ chaw g'aˇ hteꞈ te, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve le. Maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ piˇ maˇ hpehꞈ daꞈ piˇ k'oˆ hk'e te laˇ k'o hk'e le, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve nyi ma maˇ sha ve cawˬ laˇ k'o hk'e le, Neˇ chi kaˇ g'a hteꞈ te g'a ve, neˇ kaˇ g'a hteꞈ te g'a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve hk'aw G'uiˬsha chehˇ ve shu maˇ mawˬ, G'uiˬsha chehˇ ve shu maˇ mawˬ a laˇ k'o, leh meuˇ k'o hk'e ce ve yehˬ k'oˆ leh hk'e laˬ ve le. Chi pa taw leh, chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, neˇ maˇ kawˆ ce, neˇ kawˆ jaˇ ve chaw G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ a ve awˬ moˍ hpehꞈ ve oˇ teˇ maˬ neˇ kawˆ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ma ehˉ 15 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve, peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ 16 ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ htanˍ tuˬ te k'o, htanˍ tuˬ k'oˆ ve, htaiˇ hkawˇ k'o loˇ le, loˇ loˇ oˇ ve, oˇ ve htanˍ tuˬ oˇ ve, aˉ htawnˍ chaw laˇ k'o htanˍ ve oˇ hk'e le ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'e le htanˍ tuˬ hk'e le te, yonˍ ve a k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi k'o Heˍbrehˇ liꞈ 11 awˬ hk'aw ca nyi k'o, yonˍ ve k'oˆ ve ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ หวังไว้ k'oˆ ve chaw dawˇ law a ve k'o, yonˍ ve a k'oˆ laˇ k'o dawˇ law a ve. Chi hk'e nawˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, ngaˬ hui dawˇ law a ve, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ tuˬ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha gu teh ve awˬ tiꞈ g'a chehˇ tuˬ ve dawˇ law a ve awˬ hk'aw yonˍ ve k'o le. Teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui ma dawˇ law ve a pa taw leh yonˍ a ve chi hk'e maˇ gaˬ sheˍ, maˇ g'a chehˇ sheˍ, maˇ g'a chehˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ dawˇ law ve a pa taw leh yonˍ ve. Chi a pa taw leh choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yonˍ ve chi htanˍ tuˬ te k'o, htanˍ tuˬ te ve chi aˬ htoꞈ ma te leh htanˍ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ bawˆ peuˬ laˇ ve hkaˆ ce, htaꞈ maˍ daꞈ ve hkaˆ ce k'oˆ ve maˇ heˆ leh, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce bawˆ peuˬ laˇ ve htaꞈ htanˍ g'a tuˬ, tiˇ pehˍ g'a tuˬ, htanˍ tuˬ kaˆ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve canˇ paˍ bawˆ peuˬ laˇ ve hkaˆ ce chi ngaˬ hui dawˇ nyi, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve hkaˆ ce mehˍ laˇ. Hkaˆ ce htaꞈ maˍ daꞈ hkaˆ ce ceh kaꞈ mehˆ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce k'o, nawˬ ve htanˍ tuˬ maˇ cawˬ leh nawˬ aꞈ bawˆ peuˬ laˇ leh, nawˬ aˉ poꞈ paˇ hpaˍ k'ai laˇ puiˉ law k'o kaꞈ, awˬ to paˇ suh ca jawꞈ k'ai laˇ puiˉ law k'o kaꞈ, aˬ miˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ, nawˬ hui ma toꞈ ve aˉ poꞈ aꞈ toꞈ tuˬ. Hk'e law k'o hkaˆ ce chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, teˇ maˬ aˬ miˍ g'a toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce oˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hkaˆ ce oˇ ve awˬ meuˇ chi cheˇ cawˬ ve k'o, YouTube hk'aw ca hpaw nyi kaˇ laˇ hkaˆ ce te ve k'o, po htoˇ htawˇ kaꞈ maˇ haˆ kawˆ lawˬ lawˬ le, po htoˇ g'a bawˆ keu laˇ g'a bawˆ tcuhˉ laˇ k'o kaꞈ, oˇ chi k'oˍ chi k'oˍ k'ai ve g'a shawˆ loꞈ e g'a te loꞈ e k'o g'a chaw kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ, kawˆ lawˬ lawˬ ve hkaˆ ce. Kawˆ tuˬ ve teˇ maˬ hk'e leh aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e leh cheˇ ve, aˬ miˍ suh puiˉ kaꞈ hkaˆ ce oˇ ve laˬ leh aˬ miˍ suh puiˉ oˇ aˬ miˍ suh la hkaˆ ce chi maˇ kawˆ dawˇ leh kuˇ ve taˇ te mehˍ le. Nawˬ aˬ heuˆ a laˇ k'o hkui hkaiˉ paˇ pfuhˍ ve teˇ hk'e te htaꞈ pawˍ ve juˆ keu ve cawˇ hk'aw le. Chi pa taw hkaˆ ce neˇ bawˆ la ve hkaˆ ce chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve hkaˆ ce. Ngaˬ hui htanˍ tuˬ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htanˍ tuˬ maˇ cawˬ law k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Htoꞈ ma te leh, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce k'oˆ le k'o, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve hkaˆ ce aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve chi, tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ law law tuꞈ jaˇ ve, hk'e te te kaꞈ tuꞈ hkanˍ law k'oˆ ve oˇ ve k'oˆ chehˇ ve aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ ve chi. Neˇ ngaˬ hui geh bawˆ keu laˇ ve ngaˬ hui maˇ htanˍ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve yuˬ leh htanˍ tuˬ maˇ htanˍ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ bawˆ keu laˇ ve pa taw aˬ miˍ toꞈ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ, hk'e te te kaꞈ tuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve dawˇ kaꞈ hk'e laˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuhˇ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui maˇ juˇ keu htaꞈ keu laˇ law k'o, hpeuˆ naˬ ve cheꞈ naˬ ve oˇ ve chi, venˇbaˆ taˍ laˇ ve hk'aiˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, neˇ bawˆ keu laˇ ve neˇ bawˆ laˬ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a hkanˍ htaˇ, ngaˬ hui ve htanˍ tuˬ yuˬ leh htanˍ baˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ ve awˬ to chi maˇ heuˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Yawˇbaˆ nyi nyi. Yawˇbaˆ kaꞈ neˇ bawˆ keu piˇ ve hkaˆ ce yawˇ g'a hkanˍ ve mehˍ. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce yawˇ g'a hkanˍ ve, leh awˬ hkaˆ ce yawˇ htaꞈ htaꞈ keu piˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve Yawˇbaˆ chi. Yawˇbaˆ yawˇ g'a hkanˍ ve chi hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve le k'o, teˇ hkui teˇ yehˇ ceh g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ yehˇ ceh yawˇ g'a hkanˍ ve mehˆ. Yawˇbaˆ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve oˇ ve chi 12 ha pa, ngai ngai k'oˆ law k'o teˇ hk'awꞈ, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ oˇ ve htaꞈ hkanˍ htaˇ, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ chi awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh htanˍ tuˬ te leh htanˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ ponˬ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yawˇ k'awꞈ g'a maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh htanˍ tuˬ k'oˆ ve chi hk'e te htanˍ tuˬ ve leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'e leh Yaˍkoˆ yaˇ po htawˇ awˬ pa haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi g'awˬ yuˬ leh g'awˬ hpehꞈ leh g'awˬ hawˉ leh piˇ leh mawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maw maw g'a hkanˍ ve, shu ce te ve, htawnˍ hk'aw geh ve, oˇ htoˇ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi awˬ pon g'a hkanˍ jaˇ ve chaw k'oˆ ma. Yawˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e ceh teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ ga laˇ maˇ g'a law ma ne k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw hk'e le te k'ai law k'o lehˬ peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ yonˍ ve awˬ lawn, yawˇ dawˇ law ve yawˇ yonˍ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve htanˍ tuˬ te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htanˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, tuꞈ hkanˍ ve hkaˆ ce oˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, awˬ leh meuˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Faˍlawˆ mehˆ k'o yawˇ hk'oˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve tehꞈ Yoˇsehꞈ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ dawˇ ve, a lo tuꞈ hkanˍ jaˇ, hk'aˬ maw maw g'a hkanˍ tuˬ leh hteh dawˇ a jaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ maˇ awˬ hkawˇ ga laˇ cawˇ teˇ dawˇ leh, kiˬ yaˇ ve k'oˆ ngaˬ chaw yaˇ chi nyi ma chaw le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha chaw na yaˇ, na yaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ leh jaw. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw na yaˇ, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ leh jaw. Ngaˬ hui G'uiˬsha chaw na ve chi a htoꞈ ma te na ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma kiˬ ve a pa taw leh G'uiˬsha na ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te nyi mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na law k'o G'uiˬsha chaw yawˇ nyi leh awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ te yawˇ gu ve hk'a shuˍ yawˇ te chehˇ ve. Chi a pa taw yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw te laˇ k'o, poˇ htoˇ na yaˇ dawˇ ve G'uiˬsha chi a nyi te laˇ cawˇ jaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'e htaˇ loˍ a ve yoˬ, chi hk'e laˬ ve le. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce oˇ ve ngaˬ hui htaˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon yonˍ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve oˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ leh htaˍ tuˬ te leh htaˍ tehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Leh awˬ g'uˇ suhˍ laꞈ caˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ yuˬ leh sho uˉ tcuhˍ te hk'awꞈ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ yuˬ leh sho uˉ tcuhˍ te hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, sho uˉ tcuhˍ te hk'awꞈ k'oˆ lo oˉ k'oˍ chi a yeˇ uiˍ ve le. Nyi ma ceh teˇ meh a yeˇ uiˍ oˉ k'oˍ chi teˇ ceuˬ le le nawˬ hkui she laꞈ she naw naw naˇ naˇ te chehˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ le le chi, chaw oˉ k'oˍ teˇ yaꞈ la ve le. Chaw oˉ k'oˍ teˇ yaꞈ la ve. Yaꞈ nyi chi hkaoˍ shehˇ caˇ gaˇ k'oˆ leh chaw dawˇ laˇ k'o le. Hkaoˍ shehˇ hk'aˬ caˇ tuˬ leh hk'aˬ te kaꞈ mehˍ leh dawˇ la ve. Chaw dawˇ la leh, oˇ ve teˇ kaꞈ mehˍ ve ne, oˇ yoˬ law le k'oˆ la k'o, teˇ pawˆ k'o leh hpu guˇ peˍ g'awˇ doˇ k'o leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'o leh, uˉ tcuhˍ hk'awˇ k'o leh, mawˬ htawꞈ htiˍ tuˉ la ve mawˇ htehꞈ htehꞈ tehꞈ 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 k'ai ve leh meuˇ k'o, hkaoˍ shehˇ ca caˇ kuiˬ k'awꞈ la ve. Chehˇ haꞈ ve ceh meh, aˉ hpiꞈ hpehꞈ ve ceh meh, aˉ hpiꞈ cuˇ hkawꞈ jehˇ lo. Yaꞈ shi htaˇ k'o caˇ gaˇ ve dawˇ ve a pa taw, chaw k'oˆ laˇ ve a pa taw leh oˇ k'ai ve le. K'awꞈ ca leh k'awꞈ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ haꞈ a lo, aˉ hpiꞈ hpehꞈ ve, oˇ fuiˉ naˍ ve k'o chaw k'awꞈ dawˇ ve. Chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi a pa taw leh chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ te hk'awꞈ k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ te hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ haꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ca beˬ ca lawˇ la ve oˇ ve a nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve yuˬ leh tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ keu la peuˬ ve Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ehˉ 13, 15 hk'a gaˬ nawˬ ca g'aw nyi. Venˇbaˆ k'oˆ ve chaw hkuiˉ puiˍ taˍ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve laˇ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ keu laˇ ve k'o, chi hk'e ve teˇ hkehˇ dawˬ ve a ma ca yaꞈ-oˬ ma. Shu teˇ kawˇ kawˇ dawˬ neˇ, oˇ ve bon yaˇ te chehˇ a mawˬ chi hk'e nawˬ teˇ hkehˇ dawˬ ve a ma ca yaꞈ-oˬ. A yaꞈ-oˬ yaꞈ-oˬ leh teˇ hkehˇ ceh ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ bvuhˆ kaꞈ maˇ bvuhˆ ve a, teˇ hkehˇ cawˬ keu a ve ma le. Teˇ pawˆ-e tiˉ ve awˬ nu ve awˬ chi, teˇ pawˆ-e ceh heˍ ve awˬ yaꞈ piˇ-e. Leh pawˆ leh pawˆ heˍ ve maˇ heˆ le. Hk'e maˇ heˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve chaw, teˇ pawˆ-e tiˉ ve awˬ heˍ piˇ-e. Yoˬ k'o yoˬ maˇ le, teˇ pawˆ-e tiˉ ve le, heˍ a k'o ponˬ ve k'o maˇ heˍ k'o maˇ ponˬ ve k'o ma. Ngaˬ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ lo k'o, mawˬ ka nawˉ maˇ hk'awˇ leh ca la chaw yuˬ g'a laˇ k'o, teˇ pawˆ-e tiˉ ve hpu teˇ ha keu piˇ-e, hpu teˇ ha laꞈ sheh keu piˇ-e. Chi leh pawˆ leh pawˆ maˇ heˆ ve hpu teˇ ha laꞈ sheh hk'aw keu piˇ-e. Keu a k'o ponˬ ve yehˬ. Teˇ pawˆ pawˆ-e tiˉ ve hk'e htaˇ hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ maˇ hk'awˇ meh chi teˇ pawˆ-e maˇ hk'awˇ leh nawˬ ca yuˬ g'a ve. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ cawˬ leh ngaˬ chaw shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ shiˍ leh teˇ kaꞈ k'ai leh, mawˬ ka nawˉ hk'awˇ ve k'o ma. Mawˬ ka nawˉ hk'awˇ ve chaw g'aꞈ paˍ kaꞈ hk'awˇ leh hk'awꞈ nawˉ mui paˍ kaꞈ hk'awˇ laˇ k'o, naˬ uˉ g'a te daꞈ maˇ laˬ k'o, beˇ le ca yuˬ laˇ k'o, ki kaoˆ keu kaoˆ k'ai leh oˇ k'aꞈ nuˇ-e maˇ heˆ guˆ daꞈ ve oˉ k'oˍ chi, tawˇ yaw daꞈ maˇ laˬ k'o, niˬ maˇ yaw k'o, yawˇ maˇ kaˇ, yawˇ yaw laˇ k'o, niˬ maˇ maˇ kaˇ. Chi a pa taw leh chi pawˆ pawˆ nyi nyi leh oˇ teˇ taw gaˬ leh meh a, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ mui leh a chi tawˇ yaw daꞈ haˍ jaˇ dawˇ, uˉ tcuhˍ meh k'ehˆ leh choˬ kaˇ meh. Aˬ htoꞈ ma te yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ mawˬ htawꞈ hk'e te g'aꞈ k'ai chehˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ choˬ g'uˇ suhˍ hk'e ca k'awꞈ paˍ k'awꞈ la leh g'a guˆ kuiˬ k'o nyi a dawˇ chehˇ meh, mvuhˇ hawˉ nyi peuˬ lo oˉ k'oˍ hpfuhˇ-e, mvuhˇ hawˉ lo uˉ tcuhˍ hpfuhˇ-e. Taˍ nuˬ le. Ha yawˇ kaꞈ naˉ daꞈ jaˇ chaw hk'ai mvuhˇ chaw paˇ hk'ai laꞈ hk'ai laꞈ, hk'aˬ k'ai k'awꞈ la leh ma te le nuˇ ma. Oˇ ve ใบขับขี่ yuˬ a k'o, ใบสั่ง bvuhꞈ a laˇ k'o, teˇ hkui tiˉ choˬ ceh tiˉ k'ai-o ma. Yoˬ, nawˬ k'ai laˇ ve yoˬ, ngaˬ mawˬ a ve ngaˬ choˬ huˉ nyi a ve k'o hk'e, uˉ tcuhˍ chi hk'awˇ leh nawˬ pawˍ hpai tuˬ ve hk'awˇ ve, nawˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ ve hk'awˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'ai laˇ k'o hk'e luˬ la sheˆ la ve, nawˬ uˉ tcuhˍ k'ai ve a pa taw leh ใบสั่ง bvuhꞈ a laˇ k'o, a lo lo oˇ kaˬ lo teˇ hk'aˇ hpu teˇ ha hkaˆ piˇ k'o ponˬ naˉ le. Maˇ te yaꞈ piˇ, ใบสั่ง bvuhꞈ laˇ k'o, ngaˬ awˬ chawˇ shaˍ laꞈ oˇ ve yawˇ hk'awˇ a ve pa taw yawˇ awˬ maˇ yaw gaˇ k'oˆ le. Mawˬ htawꞈ yawˇ maˇ ใบขับขี่ kaꞈ yawˇ ve yuˬ ve pa taw leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ haˆ piˇ a taˍ ngaˬ ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, a te coˇ k'ai leh ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ le ngaˬ kaꞈ teˇ ha peuˬ cawˇ ve chi nyiˇ ha g'a k'awꞈ peuˬ naˉ coˇ k'ai leh le. Teˇ ha peuˬ ve kehˉ nyiˇ ha peuˬ ve chi daꞈ ve, nyiˇ ha peuˬ ve chi coˇ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ peuˬ. Teˇ ha peuˬ ve chi oˇ kaˬ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ te hk'awˇ caꞈ daꞈ ve a pa taw leh peuˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaꞈ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ piˇ k'o teˇ ha ve hkaˆ piˇ a loˬ k'o chi k'o ngaˬ ngaˬ le maˇ shuˍ shaˍ-oˬ, teˇ yawˇ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ shu ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te beˬ laˇ, teˇ pawˆ-e tiˉ ve k'o, teˇ pawˆ-e tiˉ ve, teˇ hkui-e tiˉ ve, teˇ yaꞈ-e tiˉ ve, teˇ peuˬ-e tiˉ ve, teˇ hkawˇ-e tiˉ ve, Le, ngaˬ hui geh lo chi hk'e te laˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ, chi hk'e ve aˬ. Oˇ nyi a nyi shu neˉ aˬ te jaˇ ve aˬ, chi hk'e laˬ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e laˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ g'a te hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui g'a ve law k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi awˬ chi miˬguiˬ jaˇ hui te chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te loˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui taˇ g'aꞈ te loˬ, chi miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te, chi miˬguiˬ yaˇ dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui taˇ dawˇ, chi miˬguiˬ yaˇ hui k'ai chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui taˇ k'ai tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ chi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ pa taw leh, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te tuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi k'oˆ-e teˇ pawˆ-e teˇ ve te-e, teˇ pawˆ-e teˇ ve k'ai-e, teˇ pawˆ-e teˇ ve ngaˬ hui a chi hk'e te la puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ sho uˉ tcuhˍ hk'awˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ laꞈ caˉ, awˬ leh meuˇ ve teˇ yaꞈ chi hk'aˬ hk'e maˇ laꞈ caˉ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ve aˉ htaw, aˉ htaw oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aˉ htaw k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh tawˆ la ve pa taw, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw k'oˆ ve พระแสงดาบพระวิญญาณ, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw k'oˆ ve, oˇ ve kaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui bawˆ, ngaˬ hui dawˇ daꞈ, ngaˬ hui chaw daꞈ. Shu bawˆ laˇ ve ceh htaꞈ tuˬ k'ai leh shu uˉ tcuhˍ hk'awˇ leh, chi paˇ vaꞈ oˇ paˇ vaꞈ leh hk'e tiˉ te htaꞈ chehˇ k'o, nyiˇ maˬ shehˆ maˬ bawˆ keu laˇ k'o htaꞈ maˇ g'a k'o suh ve ceh yoˬ. Chi pa taw leh shu bawˆ keu laˇ ve nawˬ teˇ paˉ htaꞈ k'o, nawˬ maˇ nawˬ htaꞈ g'a ve, nawˬ chaw g'a ve awˬ paˇ chehˇ lo nawˬ chaw pehˍ, nawˬ maˇ te tuˬ ve nawˬ aˉ htaw ka tcuh laˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ chaw ca g'a chaw pehˍ tuˬ k'oˆ ve le mehˆ mehˍ laˇ. Caˇ paˍ haꞈ k'oˆ chehˇ ve, neˇ htaꞈ chaw pehˍ k'oˆ chehˇ ve le, neˇ htaꞈ chaw baꞈ k'oˆ chehˇ ve. A ma pa taw hk'aˬ hk'e te chaw baꞈ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo tcuhˆ jaˇ ve, awˬ viˉ nyi hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw kehˉ kaꞈ tcuhˆ jaˇ leh chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo juˇ pawˍ juˇ keu leh uˉ dawˇ hk'aˇ te leh awˬ mvuhꞈ ku awˬ cawˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ juˇ pawˍ g'a ve k'oˆ ve Awˬ ha hpu ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi, aˉ htiꞈ aˉ htaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi tcuhˆ jaˇ ve. Nawˬ chaw pui a k'o hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ g'a puiˉ tcuhˆ jaˇ ca htaꞈ maˇ g'a ve, awˬ mvuhꞈ ku awˬ cawˇ hpawˇ kaꞈ juˇ pawˍ g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ henˇ a leh, ngaˬ hui ve caˇ paˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ cawˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o k'oˆ laˬ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve, shu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na sha jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, daꞈ jaˇ ve ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ tehˆ nyi k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve peu daꞈ kuiˬ cawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui peu daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˆ g'a tuˬ, ngaˬ hui tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aˉ htaw te leh ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ henˇ yuˬ leh dawˇ nyi tcuhˉ taˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ jaw a le. Communist mvuhˇmiˬ chi bon kanˉ maˇ g'a te ma. Shaˍ leuˉ leh Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui le. Hk'a te ceh hpehꞈ haˍ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi hk'a dehꞈ maˇ te hk'a dehꞈ maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ teˇ yuˬ leh dawˆ pehˍ maˇ yuˬ htawnˍ hk'aw haw keu ve mehˇ ve oˇ hk'e le kaꞈ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'o chi haˍ ve awˬ lawn k'o yawˇ communist mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'awˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve le. Chi hk'e le hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ shu yuˬ leh htawnˍ hk'aw haw ve communist ve awˬ liˇ loꞈ laˇ ve pa taw, shaˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ htawnˍ hk'aw haw ve a shu communist ve kuˇ chaˇ ve awˬ liˇ g'aˇ hteꞈ maˍ keu ve naˉ yawˇ dawˇ hk'aˇ pa piˇ dawˇ ve, maˇ pa, dawˇ hk'aˇ maˇ pa cawˬ awˬ leh meuˇ hk'aˬ mawˇ hawˉ kaꞈ shaˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ pa leh hpehˇ tawˆ la ve, hpehˇ tawˆ la leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh nyi nyi awˬ pon htoˇ awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ pawˍ peuˬ law ce mawˇ tehˆ nyi ve. Oˇ, nawˬ meh hk'aˬ hk'e te teꞈ g'a ve le, chi htaˇ maˇ daˇ chaw hk'e k'o suh yaˇ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te teꞈ g'a ve le. Yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ ve shu yuˬ haw laˇ ve, yuˬ haw laˇ htaˇ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ hk'a tawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ teˇ nyi le le yawˇ k'awꞈ yaˇ yuˬ leh oˇ ve ceh dawˇ nyi lo ve ceh k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve ce yoˬ. Htawnˍ hk'aw chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ tawˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh htawnˍ hk'aw ceh chehˇ htaˇ oˇ ve ceh dawˇ nyi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le neˇ la leh, Oˇ heh nawˬ awˬ meuꞈ jaˇ laˇ peuˬ shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu chaw yaˇ hk'e leh caˇ tuˬ a ceh a shaꞈ teꞈ meh. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve, nyi ma peu lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi pa taw shaˍ laꞈ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ leh awˬ fuiˉ k'oˍ pawˍ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh yawˇ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve caˇ paˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ cawˇ ve, henˇ yuˬ leh dawˇ nyi tcuhˉ taˍ cawˇ ve leh shaw hpoˆ cawˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˇ yuˬ cawˇ ve, oˇ hk'e te ve law k'o, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw ngaˬ hui ve caˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw daꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh veuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yuˬ leh haꞈ piˇ tsuhꞈ loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ sho aˉ poꞈ te deh loˬ. Hteˇ ve cawˇ ve sho aˉ poꞈ te deh peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ sho hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ loˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ sho hkuiˉ nuˆ te tcuhˉ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, yonˍ ve teˇ ceuˬ yuˬ leh htanˍ tuˬ te. Yonˍ ve teˇ ceuˬ yuˬ leh htanˍ tuˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ yuˬ leh sho uˉ tsuhˍ te hk'awꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ yuˬ leh sho uˉ tcuhˍ te hk'awˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh aˉ htaw te leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ tsuhꞈ maˇ tcuhˉ maˇ hk'awˆ maˇ te maˇ deh sheˍ ve le. Oˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'awˆ deh leh, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui ponˬ k'ai leh, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ hk'e leh nawˬ pa nawˬ e oˇ htaˇ nawˬ yaˇ yehˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ nawˬ pa nawˬ e haꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, nawˬ pa nawˬ e geh awˬ k'oˆ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma lawˬ kaꞈ chi hk'a dehꞈ peꞈ laˇ ve hk'e le k'ai k'o nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Nawˬ pa nawˬ e geh g'uiˇ k'ai pehˇ g'a, ngaˬ yaˇ miˇ k'o chi hk'e te k'ai k'o, ngaˬ yaˇ paˍ chi hk'e te k'ai k'o haꞈ lu diˬ jaˇ k'o shu kaꞈ a lo yoˬ, nawˬ yaˇ paˍ chi hk'e haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ k'o nawˬ maˇ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Poˬ htoˇ naˬ hk'aw peˇ peˇ k'ai ve le ha lehˬ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ chi ve nawˬ yaˇ le laˇ, poˬ htoˇ poˬ htoˇ chi hpaˇ yoˬ haiˬ ve shu aꞈ tiˉ dawˇ daꞈ ve k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Shu paˇ k'o ngaˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi ve yoˬ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ, ngaˬ ve Yaˇ hpu ve, ngaˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ to yuˬ leh vuiˬ leh taˇ leh g'a ve ngaˬ ve yaˇ paˍ chi le, ngaˬ ve hkawˇ na puiˉ jaˇ ve ha lehˬ puiˉ ve k'oˆ la k'o ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh leh, ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ bon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha veuꞈ deh maˇ g'a, tawˍ daꞈ maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ caˉ veuꞈ deh leh Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hawˉ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, veuꞈ maˇ g'a deh maˇ g'a. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ suhˍ hawˉ tsuhꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ hpehˇ hpeuꞈ baˬ laˇ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ nawˬ ga laˇ ve pa taw nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.